Kuba Abundant Life Church tuvuga ngo hano ni igicaniro cy'Imana nzima cyo gitanga ubugingo busagutse, ntabwo bihagije, kuko iyi nyubako ishobora no gukoreshwamo ibindi byose, ariko Mpwemu w'Imana ari muri kino gicaniro. Nicyo gituma iri shengero ritaba ishengero risanzwe, ahubwo ari ishengero ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Kuba ushobora kuvuga uti: "Jewe n'inzu yanjye tuzokorera Uhoraho, jewe n'inzu yanjye tuzosenga Imana", ntabwo ari ibintu by'amajambo, ahubwo we n'inzu yawe muhimbaza nde? We n'inzu yawe mukorera nde? We n'inzu yawe mushikanira nde? Imana ishimwe cyane. Rero kugira uvuge ngo: "Jewe n'inzu yanjye tuzokorera Uwiteka, jewe n'inzu yanjye tuzoshima Imana, jewe n'inzu yanjye tuzohimbaza Imana", ni uko Mpwemu w'Imana aba ari muri iyo nzu. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Imana yaduhamagaye muri iyi minsi 40 gusanura igicaniro cy'Imana nzima. Haleluya! Twarabonye neza yuko igicaniro burya kiri puissant. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Igicaniro kirakomeye, kuko igicaniro kigendana n'amasezerano adahagarara kandi akurikirana urunganwe, de génération en génération, nk'uko n'ibicaniro by'abapagani usanga bikurikirana, bifise ingaruka zibi, bien sûr, kuko Satani camuzanye ni kwiba, kwica no gutikiza. Nubwo yogaragaza ko ariko aguha ibyitwa umugisha n'iby'akanya gato, age ni umuntu, ni umubeshi. Icamuzanye ni kwiba, kwica no gutikiza. Nta yindi mission ya Satani. Nta ciza na kimwe, naho coba ari iciza, kiba kirimwo isumu, kiba kirimwo ishano, kiba kirimwo kukugira nabi, kuko mission yiwe iri claire, ni kwiba, kwica no gutikiza. Ariko Imana ihabwa icubahiro kubw'igicaniro ca Yesu Kristo. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Igihe yaduga Igorogota, haleluya, akaja ku musaraba, umusaraba wabaye igicaniro cy'ibihe byose. Imana ishimwe cyane. Yabambwe isanzure, yikwegeraho benshi, aduhuza n'Imana. Guhera uno munsi niwe rufatiro rwacu. Imana ishimwe cyane. Kandi ngo yaje gutanga ubugingo, kandi ubugingo busagutse. Imana ishimwe cyane. Nimba ibicaniro by'abadayimoni bishogira ingaruka mbi ku babakomokaho n'urunganwe ruri inyuma, à combien plus forte raison gute igicaniro c'Imana nzima kitazorushirizaho kugira ingaruka nziza, haleluya, kuri ba nyene co bagipfukamira, bagisenga, bagihimbaza n'abazobakomokaho bose? Ngire nkubwire ikintu kimwe: icyo udashobora gukora ni ugutwara uwawe mu ijuru, haleluya. Ariko hamwe no kuba ku gicaniro cy'Imana nzima, ushobora gukingira byinshi abawe.